Speċa l-fajla nipreferu forsi ma nipreferux daqsek. Dik id-difetti li rajt f'Jessica. Huma dawk eżatt li Paul jistaf kabin ngħidlek. Ma Siromla, ikissira waqgħa dawn tibki. Nejn il-favoriti tiegħi, in-ġeneri, kombinazzjoni nċertaw fil-semifinal tiegħi kienu Kerry u Jessica. Jessica dana ser waħda minnhom. Jessica, ġifieri, ovvjament il-favorita tiegħi issa hija Jessica. But Kerry could never be a finished product in what? She will never be a team player. It's not in her. Kerry is the one that got there fastest, maybe closest to the finish line. Wara daqqena waħħom il-ħamis konna ġenwinament impressjonati bihom kollha. Allura kontenti minn jintażel minn jintażel aħna xorta kontenti ġifieri. Issa hopefully xi 3 sigħat oħra jkollna l-ajruplan. Ħantelqu, lex ħantelqu. Ħares lejna u ngħid ma' ħadd. Ġerona. U malli naslu skont is-Sur Paul Powell xejdinna, aħna qegħdin ngħidu ħanordu. Knowing Paul għandi feeling li l-lejla ħan nispiċċa fl-istudio nirrekordja jien. Safenna fin il-pjanu jiena sanar il-ġimgħa tiegħu. X'ħabba xi commitments kelli nitlaq kmieni. Allura l-ħsieb hu li minn malli naslu sal-ħamis flaxija jew forsi ġimgħa filgħodu jien art inkun lest. Qiegħed imwerwer. Għaliex? Għax qed jaħseb li tistenna l-Paul Powell lest b'daqshekk xogħol. L-għajja tagħmel tagħha. Xi naqra. Xina għajjen. Għajjeni. John u Dave għandhom bżonn jaħdmu fuq xi lyrics? Le, John. Dave għandu bżonn jaħdem fuq xi lyrics. John, il-lyrics tiegħu lesti. Il-lyrics tiegħu lesti. Dave, close up ta' Dave. Għatfadallu jaħdem fuq xi lyrics. Tixtieq tikkummenta, Dave? Biċċa żgħira, right? Preview. Le, mhux kollu, preview. Le, preview. Okay, I like this. I'm hyped up and ready to go. Ready to keep a crowd moving. Ready to flow. Ready to juggle words. Where did it go? Where is Ibiza? Hitting man, hit him some more. Give me a visa. This here, this is sabor. This is la vida. Loca, this is amor. Give me some... And but ngħidilkom the rest wara. Tal-aeroplan għall-Ibiza. Eżattament 6 minuti oħra nkunu qegħdin Ibiza. Jiltaqgħu ma' Paul Powell. It's gonna be good. Tqajna ma' Nima li huwa wieħed mill-artisti ta' Paul. Minnhom dejjem imorru iktar il-bogħod u l-bogħod mill-komunità, mill-ċivilizzazzjoni. U dejjem nitlu iktar fil-fond fil-foresta. Bdejt naħseb ma jien x'wassalniha. U bdejt niftakar l-affarijiet is-sagrifiċċji kollha li għamilt biex nasalsaw. Kif wasalt hawnhekk u bdejt nara l-post. Onestament ħassejt li ħaqni nkun hawn. Għax kif tinstema' minn ħafna mill-lirika tiegħi. Hija xi ħaġa li vera li sagrifikajt ħafna ja. ċħat li nifsi minn ħafna affarijiet biex il-ħolma tiegħi nagħmilha realtà. Kull post vera dak il-ħin m'għandunajniex qegħdin għax ġejna fid-dlam ċappa. Li kienu madwarna ma stajniex naraw ma stajt tħoss kemm hawn tranquillità u kemm hawn enerġija ġod id-dar.
Dal-għodu għalli sebaħ xi ħares mit-tieqa paradise. Qomt, fajt indoq u sabiħ, mux soltu li ndoq ġo post xi ħares bil-bit miftuħ terrazzin u għandek foresta qudiemek u tara l-baħar fil-bodek. L-ideja tiegħi, il-pjan tiegħi għal daw jumej 3 ijiem li nikol tajjeb, nixrob sew, norqod nistrieħ. I'm a blind man. Il-qajt ma' Paul, kombinazzjoni. Qomt relaxed. Kellna lejn naqra twil. Il-lejl ta' qabel malli waslu. Mort ġirja naqra dolodu, ġirja insomma mixja. Ġejt zawek, ktibt naqra lyrics. Had shower, and now we get started with the day. Jekk il-ġenna hekk, il-viri, għamur il-qerna sebada. Għawnek għedin f'dinja għalina, f'dinja fejn nistaw nasbu bis fuq il-mużika. Be my family, my friends, hopefully we will be this beautiful sixth symphony. Everybody got the urge to fight. I wanna do good, but what if I die tonight?